¿Alguna vez te has preguntado qué es lo que hace a una amistad verdadera algo tan excepcionalmente raro y valioso en nuestras vidas? ¿Por qué algunas personas parecen ser faros de luz, dispuestas a caminar a tu lado tanto en los días de sol como en las más feroces tormentas, mientras que otras se desvanecen como sombras al primer indicio de dificultad? Hoy, te invito a escuchar una historia. Una historia que encierra una verdad profunda, una lección que, lamentablemente, millones de personas en el mundo a menudo pasan por alto o no valoran hasta que es demasiado tarde. Vivimos en un mundo donde, con frecuencia, las relaciones parecen transaccionales. Un mundo donde muchos solo permanecen a tu lado mientras les resultas conveniente, donde el interés personal se disfraza hábilmente de afecto y las sonrisas se apagan en el preciso instante en que ya no tienes nada material que ofrecer. En este panorama, encontrar a alguien que no te abandone cuando tropiezas, que no desaparezca cuando tu luz personal deja de brillar con tanta intensidad, que se quede a tu lado incluso cuando tú mismo, por dolor o confusión, intentas alejarte. Eso, querido oyente, es un tesoro. Un hallazgo más raro que el oro puro y más valioso que cualquier fortuna imaginable. Te pido que me acompañes hasta el final de este relato, porque la enseñanza que aguarda en sus últimas palabras es tan poderosa que podría cambiar para siempre la forma en que percibes tus relaciones más cercanas. Comprenderás por qué un amigo leal es el refugio más seguro y el tesoro más grande que un alma puede encontrar. En lo más profundo de un bosque milenario, donde los árboles ancianos susurraban secretos antiguos con el viento y las hojas danzaban en una coreografía eterna, vivía un viejo loro. Su hogar era la copa de un árbol hueco y agrietado, un guardián del tiempo cuyo tronco guardaba memorias tan antiguas como el propio bosque. Las alas del loro, antes majestuosas, ya no tenían la fuerza para levantarlo del suelo, pero su mente, su espíritu, seguía volando libre, cargada de recuerdos, enseñanzas y mapas invisibles trazados con la sabiduría de una larga vida. Una tarde serena, mientras los últimos rayos de sol se filtraban como hilos de oro entre las altas ramas, un pequeño ratón apareció tímidamente entre los arbustos. Llevaba una diminuta mochila tejida con hojas secas, y en sus ojos brillantes se mezclaba la chispa de la curiosidad con el temblor del miedo. Había tomado la valiente decisión de abandonar la seguridad de su madriguera para explorar el vasto mundo que se extendía más allá de los límites del bosque, pero en el fondo de su pequeño pecho, el eco de lo desconocido le hacía temblar. Al ver al imponente loro, el ratón se detuvo, lleno de desconfianza. Pero el anciano pájaro no se movió. Simplemente lo observó con una mirada que era una mezcla de ternura y profunda sabiduría, como quien reconoce en un alma joven la misma sed de descubrimiento que una vez lo impulsó a él. Sin mediar palabra, el ratón se fue acercando, paso a paso, y el loro lo recibió con el gesto más universal de aceptación, una suave sonrisa en su pico. Así, sin prisas, comenzó a tejerse una amistad. No fue una amistad repentina, sino una construida con los hilos de la confianza, las preguntas curiosas, los silencios compartidos y las largas tardes bajo la protectora sombra del bosque. Cada día, el ratón se sentaba junto al loro, escuchando con fascinación relatos de lugares lejanos que, para él, solo existían en las palabras de su amigo. Aunque el loro ya no podía volar, conocía el mundo como si hubiera vivido 1000 vidas. Le hablaba de tormentas invisibles que azotan el corazón, de senderos ocultos que solo se encuentran con la intuición, de monstruos disfrazados de oportunidades tentadoras, pero también le hablaba de las luces más brillantes, esas que solo se pueden ver cuando uno se atreve a caminar con fe en medio de la oscuridad. Con el paso de los días, su lazo se hizo más y más profundo. Se visitaban mutuamente, en un ritual de afecto y esfuerzo. El ratón trepaba con agilidad por el tronco retorcido hasta la copa del árbol, llevando en su mochila semillas y trozos de fruta para su amigo.
Y el loro, con sus alas cansadas pero su corazón dispuesto, descendía lentamente por el mismo tronco, arrastrando sus garras sobre la corteza, como si cada paso fuera un acto deliberado de lealtad, para llegar hasta la madriguera de su pequeño compañero. Compartían frutos, historias y silencios cómodos que no necesitaban ser llenados. Cuando uno necesitaba algo, el otro estaba allí, sin dudarlo. El loro ofrecía su sabiduría, el ratón, su inagotable energía. Se cuidaban, se escuchaban, se reían juntos. Y en ese pequeño rincón del inmenso bosque, dos criaturas radicalmente distintas encontraron algo que muchos seres buscan durante toda una vida y nunca encuentran, un lazo sincero de amistad incondicional. Pero un día, el tiempo pareció detenerse. El ratón no apareció como de costumbre. La tarde cayó, pesada y silenciosa, sin el sonido de sus pasos rápidos, sin su voz chillona contando alguna nueva y pequeña aventura. El loro esperó, primero con paciencia, luego con una creciente preocupación. Y al ver que la noche comenzaba a envolver el bosque con su manto frío y oscuro, su corazón le dijo que debía actuar. Decidió hacer algo que raramente hacía, bajar solo, con el inmenso esfuerzo que le suponía, por el tronco de su árbol. Su caminar era lento y torpe, pero su corazón latía con la prisa del amor. Guiado por la intuición y el cariño, atravesó el bosque en medio de la penumbra, arriesgándose a los peligros nocturnos que acechaban. Cruzó el musgo húmedo y esquivó raíces traicioneras, con la única preocupación de que a su amigo le hubiera ocurrido algo grave. Finalmente, llegó a la entrada de la pequeña madriguera. Tocó suavemente con su pico, pero no hubo respuesta. Entonces, con sus garras gastadas por los años, apartó con cuidado una rama que cubría la entrada y se asomó. Allí, en un rincón oscuro, yacía su pequeño amigo. El ratón temblaba, envuelto en un lecho de hojas secas, con los ojos entrecerrados y una respiración apenas perceptible. Estaba enfermo, solo y en silencio. El loro sintió como si algo dentro de él se quebrara. Sin dudarlo un instante, entró en la estrecha madriguera, lo cubrió con una de sus alas como si fuera una manta y se quedó a su lado. No le importó el frío del suelo, ni la incomodidad del espacio reducido. Durante días enteros, no se movió de allí. Le contaba historias suaves al oído para calmar su espíritu. Salía brevemente al bosque para buscar hierbas medicinales que aliviaran su fiebre. Le traía gotas de rocío en hojas frescas para que bebiera. Lo arropaba con el calor de su propio cuerpo. Y aunque el ratón apenas podía hablar, en sus ojos brillaba una mezcla de dolor y una gratitud inmensa, porque en su debilidad, comprendía la lección más grande de todas, su amigo no lo había abandonado. En su peor momento, cuando su cuerpo le fallaba y el mundo parecía apagarse, allí estaba el loro, como un faro inamovible. Y fue precisamente esa presencia, ese calor constante, lo que comenzó a sanar al ratón, más que cualquier medicina. Poco a poco, la fiebre cedió. Las fuerzas regresaron a sus pequeñas patas. Sus ojos recuperaron ese brillo travieso y curioso que un día lo había impulsado a explorar el mundo. El loro, aunque agotado, sonrió por dentro al ver a su amigo sentarse de nuevo. Débil, sí, pero erguido, con una hoja a modo de manta y una sonrisa temblorosa en el rostro. El bosque entero pareció alegrarse con ellos. Los rayos del sol entraron con más fuerza por las ramas, y el viento volvió a cantar entre los árboles. El ratón, agradecido, comenzó a caminar de nuevo, lento pero decidido, siempre acompañado por el loro, que ajustaba su paso al ritmo de su amigo. La madriguera volvió a llenarse de risas suaves, de historias compartidas y de silencios que ya no pesaban. Había una alegría distinta en el aire, más profunda, una alegría nacida del dolor superado y del amor demostrado en los hechos. La enfermedad no había destruido su amistad, la había forjado, haciéndola más fuerte.
Después de que el ratón se recuperó por completo, todo volvió a ser como antes, pero con un lazo aún más profundo e invisible que los unía. Pero como en toda historia verdadera, incluso en la amistad más sincera, a veces se cometen errores. Una mañana, mientras el ratón exploraba los bordes del bosque, se encontró con una serpiente, delgada y astuta, de lengua ágil y mirada envenenada. Se deslizaba entre las sombras y su alimento no eran solo pequeños animales, sino también los rumores y la discordia. Con una voz suave, casi un susurro, la serpiente le dijo al ratón que había escuchado al loro hablar mal de él. Le contó mentiras, palabras que nunca habían salido del pico de su amigo, pero que la serpiente, experta en torcer la verdad, usó para sembrar la semilla de la duda. No eres más que una carga para él, siseó. Dijo que ya no puede con el peso de tus constantes visitas. El ratón, aún joven y sin la sabiduría que solo da el tiempo, sintió una punzada profunda en el pecho. Su corazón, todavía sensible, fue secuestrado por la rabia y el dolor. Las palabras de la serpiente se le clavaron como espinas invisibles. Cegado por la herida, no pensó en preguntar, en confirmar, en mirar a los ojos a su amigo y buscar la verdad. Simplemente, se sintió ofendido. Y con esa herida, que no provenía del loro sino de su propia desconfianza alimentada por el veneno ajeno, decidió no volver a ver a su amigo. Se alejó de su rincón bajo las raíces, de las visitas y de los cuentos del viejo loro. Por su parte, el loro esperó una tarde, 2, 3 días. La ausencia volvió a caer sobre él como un manto de silencio, y con ella, la preocupación. Pensó que su amigo se había enfermado nuevamente, o que quizás algo peor le había sucedido. Con el mismo amor de siempre, descendió por el tronco viejo, cruzó el sendero musgoso y llegó hasta la madriguera. Pero esta vez estaba vacía. Desde una rama cercana, un cuervo lo observaba. Un ave oscura, testigo silencioso de todo lo que sucedía en el bosque. No lo busques más, dijo el cuervo con voz grave. Se ha ido, dolido. Cree que hablaste mal de él. El loro no dijo nada. No se defendió, no buscó explicaciones. Simplemente bajó la mirada, contuvo el aire en su pecho y emprendió el lento y pesado camino de regreso. Cada paso que lo alejaba de aquella madriguera vacía era un eco de dolor en su corazón. No culpó a nadie. Solo volvió a su árbol, más solo que nunca. Los días pasaron, y el árbol viejo ya no escuchó risas ni el correteo de pasos pequeños. Solo el viento y el silencio. El loro, cansado y con el corazón herido por la incomprensión, comenzó a enfermar. Su cuerpo, ya frágil por los años, se rindió ante la tristeza. Sus alas temblaban, su voz era apenas un susurro y sus ojos, que antes brillaban con 1000 historias, se apagaban lentamente. Estaba solo, sin nadie que lo visitara, sin nadie que preguntara por él. Mientras tanto, el ratón vagaba por el bosque sin rumbo fijo. Había hecho nuevas amistades, sí, pero ninguna se parecía a la que había dejado atrás. Entre risas vacías y promesas huecas, solo encontraba decepciones. Y cada vez que el silencio lo alcanzaba, el recuerdo de su verdadero amigo volvía a tocar la puerta de su corazón. Una tarde nublada, mientras descansaba bajo una roca húmeda, un viejo búho descendió de las ramas altas. Tenía los ojos pesados de sabiduría y el vuelo lento de quien ha visto demasiado. «Vives huyendo, pequeño», dijo el búho con voz profunda. «¿Sabes que tu amigo, el loro, está muy enfermo?» El ratón parpadeó. El corazón le dio un vuelco, pero enseguida, como un escudo, la herida de su orgullo habló por él. «¿Y qué importa? Él también habló mal de mí». El búho lo miró en un largo silencio. Luego, dijo con calma, «¿Y si no fue así? ¿Y si dejaste entrar veneno en el lugar donde solo había cariño?»
A veces, el orgullo enferma más que la soledad. Y a veces, cuando por fin entendemos, ya es demasiado tarde. El ratón bajó la cabeza. Las palabras del búho se clavaron en lo más profundo de su ser. Entonces, como un río que se desborda, la verdad lo golpeó con toda su fuerza. ¿Qué estoy haciendo? Mi amigo, el que estuvo conmigo en la fiebre, en la tristeza, en mis comienzos. Y yo lo abandoné por un simple rumor. Sin perder un segundo más, corrió. Corrió como nunca antes, cruzando raíces, arbustos y hojas caídas. El bosque entero pareció hacerse a un lado para dejarlo pasar. Y cuando por fin llegó, sin aliento, a la copa del árbol viejo, lo encontró. El loro estaba recostado, respirando con dificultad, con los ojos entrecerrados. Débil. Silencioso. El ratón subió temblando hasta él y se arrodilló junto a su ala. Las lágrimas brotaron de sus ojos. Perdóname, susurró con la voz rota. Perdóname por creer en otros antes que en ti. Por dudar de tu cariño. Por no estar aquí cuando más me necesitabas. El loro, con un esfuerzo inmenso, giró apenas la cabeza. Una pequeña lágrima rodó por su pluma vieja. Y con una leve sonrisa, susurró, estás aquí. Y eso basta. Por supuesto que te perdono, amigo mío. En ese instante, el silencio se rompió. No con más palabras, sino con el abrazo silencioso de una amistad que había superado la distancia, el dolor y, lo más difícil de todo, el orgullo. Desde aquel día, el loro comenzó a mejorar. No fue rápido, pero su recuperación fue constante. La presencia del ratón, su compañía sincera y su arrepentimiento honesto obraron un milagro que ni el tiempo ni el descanso habían logrado. Sanaron no solo su cuerpo, sino también su alma. La amistad, aquella que había sido herida, no solo se reconstruyó, se volvió inquebrantable. Los años pasaron. El ratón, ya mayor, nunca más se alejó. Se convirtió en el compañero fiel del loro, caminando a su lado en los días de luz y velando su descanso en las noches de sombra. Estuvo a su lado en cada estación, en cada caída de hoja, hasta su último aliento. Y cuando el viejo loro partió de este mundo, lo hizo en paz. No con tristeza, sino rodeado de una inmensa gratitud, porque había amado y había sido amado. Porque había dejado su huella no en el cielo con sus alas, sino en el corazón de aquel que supo volver. El ratón, ya envejecido, tomó su lugar bajo el árbol viejo. No buscó nuevos horizontes ni aventuras lejanas. Encontró su propósito compartiendo lo que había aprendido. Hablaba con las criaturas más jóvenes del bosque. Les contaba historias de un ave sabia que le enseñó el valor de escuchar, de perdonar y, sobre todo, de estar presente. Les hablaba del dolor de perder a alguien por orgullo, y de la dicha inmensa de recuperar lo que parecía perdido. Y así, generación tras generación, el eco de una amistad verdadera siguió vivo entre las ramas de aquel bosque. Porque el mayor viaje no siempre es hacia afuera. A veces, el viaje más importante es el de regreso. Volver al corazón de un amigo, volver a la verdad, volver a lo que nunca debió haberse perdido. Esta historia nos enseña una lección fundamental. A veces creemos que la verdadera amistad consiste en compartir los buenos momentos, las risas y las celebraciones. Pero la verdad es otra. Un verdadero amigo es aquel que baja de su árbol cuando tú no puedes subir. Es el que se queda cuando todos los demás se han ido. Es el que te cuida en silencio, te espera sin rencor y te perdona incluso cuando sientes que no lo mereces. Es ese ser que no necesita que le pidas ayuda para estar ahí, porque intuye tu necesidad. Escucha lo que no te atreves a decir. Nota tu ausencia aunque no la menciones y siente tu dolor aunque intentes disimularlo con una sonrisa.
Un verdadero amigo no te exige nada, pero te lo da todo. Te sostiene cuando flaqueas, te abraza sin necesidad de palabras y, aunque le falles, está dispuesto a perdonarte. Es quien te busca cuando te alejas, quien cree en ti incluso cuando tú has dejado de hacerlo, y quien te enseña con paciencia, sin imponer, sin juzgar y sin apartarse cuando más lo necesitas. En la vida, todos cometeremos errores. Dudaremos de quienes más nos aman. Nos dejaremos llevar por voces ajenas, por el orgullo, por el ego. Pero siempre habrá una oportunidad de regresar si tenemos la humildad de reconocer nuestro error. Valorar a un amigo verdadero es un acto de sabiduría, porque no abundan. Son tesoros silenciosos en un mundo ruidoso. Porque en un mundo donde muchos solo están cuando brilla el sol, hay quienes se quedan contigo en la tormenta. No por obligación, no por interés, sino porque su corazón entiende el verdadero significado de la lealtad. Porque hay errores que cuestan lágrimas, pero hay amistades que salvan vidas. Muchos encuentran amigos así, pero no todos los valoran. Están tan ocupados buscando lo que brilla por fuera que olvidan cuidar lo que realmente ilumina por dentro. Creen que siempre habrá otra oportunidad, hasta que un día, ya no la hay. Y cuando se dan cuenta, ese amigo ya no está. Ahora, te pregunto a ti. ¿Aún tienes cerca a ese amigo que te ha acompañado en tus peores momentos? ¿O quizás lo dejaste ir por un error, un malentendido o por culpa del orgullo? Si mientras escuchabas esta historia, el nombre y el rostro de alguien vinieron a tu mente, no dejes que el silencio hable por ti. No esperes a perderlo para darte cuenta de cuánto valía. Búscalo. Escríbele. Visítalo. Pide perdón si hace falta y agradece si todavía está a tu lado. Porque la vida es corta, y un buen amigo puede marcarla para siempre. Comparte esta historia con esa persona que necesite recordarlo. Y si este relato te ha tocado el corazón, dale a me gusta y suscríbete para seguir recibiendo historias que sanan, que inspiran y que nos recuerdan lo que de verdad importa. Gracias por acompañarme hasta el final. Nos vemos en el próximo relato.